Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru, thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Chwng Delhi Jantar Mantar o rwna 27 tarik rwlaimani. Kosto to mano, abo nok ya ba, abo train se. Karon chwng aswk borok 2000 moto borok thangjak. Abo chamung nwngmung theke kisa misa kosto wngnai no. Karon nogo ma ganti no mami sungma hai abla bo. Buini oro no manani hwnkhe chamung hwnkhe to buini oro songjak station o mankha hwnkhe se abo ma chanai. Hai phano tuki taki khlai no jotono phailaikha kosto no kosto wngya. O kosto to wngnai no swabhabik. Hwnkhe chwng je jaga Tiprasa dopha mwthangjaknani hwnkhe kosto khlaiya khe abo kunu din kesta miliya hinwi hwnmani. Karon o jorao nobar phaibo, kothor phaibo, nwng sak soinani nangnai. Chobao ongkhorkha hinkhe bebak no nwng soinani nangnai. O soimungno chwng thangwi akhunwi phirogwi phaikha tini, tabuk Badharghat station o. Chwng phaiphuru bo kunu kosto wnglai phano aswk kunu kosto wngliya. Halok phadi bising rok khe mai chalai. Halogo phadi bising mamani jora khai masa o, masa jora khai masa ya. Jekunu, mane, bai phataro kisa kisa khoroksa mai khe hinkhe, khoroksani mai hinkhe, chwng tinta mai chwngno 12 jona rok baklai chalaio, o jora bai tongo. Hwnkhe hai phano kunu kok kwrwi, kunu kosto abono ta. Bahai ma tong agi to. Chwngno chwngdi borok thangmani, borok phai sokphaikha. Borokni bagwi chwng chamung ready khaijak phataro. Borok joto je adong rok, je chini Tipra Mothani je leaders rok, je local ni adong rok, district president rok, central ni YTF ni leaders rok, Tipra Motha TDF ni joto leaders rok, sengkrak rok phai sokphaikha. Logi o chini MDC chini sir Anand Debbarma, chini deputy chini borok phai sokphaikha.